si karbia poho ban si nilitum ke deng deng nohok sita ta BJP meeting lapan kongres meeting do nobel kupi lo tum longi ke sikahinia pita sikahinia pita pe nilitum na tuke BC ke ko i ho junda lo te ahok lam lo lagi lasi laso poho ke lagi aman the tan sai de malapan ko mane bi ko pang do ma ho lagi ko rino hala rong sa tum do yo atai reng lo lagi tunai lasi laso man nang le bhanai pinang tum deng pe melo posik roilo lapen ke non e prang ke bang jelang ile tum party ke pang tangya phan hemprek ke hang a movement ke pang tangya phan lapen ke election aje pa haja phan nang le tum long andar pudorap sai de lo pini dak nang itum tuman setame penang itum ka kimi pun itum na hokon pelo nang le tum ke pini pen ke APHLC lo akimia bana welo ladake nang le tum kam klem pemenon don rapen chenglok rongbek rong tha kat dok ave korting jil kat doi honsan me ke thane chi mum nai lapen ke ku pio posi APHLC long le tum cherap cheto du nai ma la so lam bang nale tum la so lam ke than da mi phan ke nang le tum da ar pudolo komane dak abithung long president secretary bahala hanse sangu si arong bang si than cho nai polam le lo nang le tum andar pudolo la si pini ne tum la APHLC am hanga pathek lage komane BJP aphan ba komane EMC am phan ke lang selet MP phan ke lang selet ne tum ke APHLC asong kang thur kali seta 1951 pen nili tum phan 6 schedule aja kong nang ki pido 1951 pen ang deng pi hini ang deng so troxy paragraph 27 along etok do karbiang long autonomous council atum ko mat si dak vote jok longi masi jok long le ko mat si dak election thur long le lake 6 schedule lang deng pi hini ang so troxy nung si tok dak lo setelah so rona teng pen council kacari tum pini ning kan troxy ke par elus dak claim kleda ke claim kleda dang thekela hello pini kibe ke chatum pini election nang jok donara lo election nang thur donara lo ang taman ke wang tum si pini ladak election nang jok dono election nang thur dono MEC nang man lo EM nang chipa man no morni si ke latum CM ben MP dan nang manun dai dona tu MLA dan nang manun dai no nale tum kupli son che koi not kupli son gante Bihar ban ke wang amoni tum si ladak nang blengset akhai ban ke lang selat poli dai constitution ateng 6 lang pi hining so proxy ateng polo dang te konan yang taman ke wang tum tribal kali tum schedule tribe kali tum ke dak bodang jo nong li MEC ke thur ke aphelam lo dona tu tapi ni gelap tum si MEC nang man lo EM nang man lo tanong te non asana thagyong si ke man me tum si council ka chari pulo tang te mo ke CM tamili tum ang hoi chipi nang kogi lasi la hai ka pit jogi aphan long le am tamili tum ka pit jogi phan long le ron ka selam pa meji aphan lapen ke le tum ning kan proxy cap so se ka chong hong la bang so hem break ka palongi phan si APHLC pini ing thur nang kok lo mahang pathek nang kok lasi pini dak nang le tum nai tum an ke pini hok ator nang tum chini ban sinang tum ke wang sai de lo posi nang tum paning che thelo lapen choro lo lapen ke irong web pen se pini la an don proxy cap so se don proxy cap ra phoso se nang tun jui bu bang ke first time lo pini ga rong manang tun jui bang ke lasi nang le tum phan thang teng prangarat lapen ke han se japan rong phan lapen ke dak bitung reng thama consequence long ka chi peduk APHLC song ja po song ja pi han tame le tum choro partik la halo hini alam bang le tum isia hini alam bang halo nili pugang tung bang halo ke dam tang tarik trainer ke barni pini gen kora trok lo gadi tarik trainer ke barni han nili tum na thu paklong kamalong BJP atum mass joining program deng lo mass joining binong kali hai pamu ta hala itum korgan thi candidate pulo mati BJP hiang si APHLC pa chikrong si mass joining deng pon la pujo adon si edon donong se suring ko yan ke thonda ha APHLC leader tum long suring ko anane thonda je munit wa no poisa ho ni tum press meet pilo gadi sida press meet paklang thoi he asila media tum hanar junang kok pro solaman ge pipo si paklang gleder la lasi hala so hu tarik ranar ke barni haure ghar MLA dorsing rohang nije lo je ai ka thar la pen ke la APHLC long ke klem num an ke la som ki tap pon tan ti ke la ke thek theong mo se ke pon no pulo dang te la constitution pine ke tok tu ma da ke thek thei sai de posi ke tok lo ke di ho ha asone ke koi rei pulo dang te nili ke ningkan pholo nili ke college long lo than dun ente nili somar phan lo ke than hone itap pura ke ti ente ne da ke thek thei lo bon te dorsing ro hang teng pulo dang te non school long punon teacher atu ha college long lecturer atu university long professor atu kupi posi kitap pon tan ti lo ke thek thei pot gali nilita school hemben lo chelang pon at si o somar phan penap college long pc thani ma punile chelang pon at si college ke dam sita nili chelang pon et sita aku kitab pon tan di people lo jong si komane teacher
deh komane teacher jong si komane than bang jong si kitab pon pe pin pen si college by school ke dam bolodang te lake ke pacu bay teacher lo lage la sinon BJP lo ndo tum ke kitab pon ong ke di bolodang te latang ke pacu bay teacher tum side lo nili tum ke kitab pipo si pon taniti jong si komane akorte komane BJP lo ndo tum stame jining tung duk narjung tung duk kona si ke tok la hai lam bolodang te tum ke kitab pur agji kitab pur agji nil tum ke paklang dangji handbrake long nangji article 244 long gupisi tok lo la solam de tum tok dak paklang dagi 60 lang nang pihining na so troxy ba 60 lang ni ping ko long dak tribal area tribal tum se dolong chonai 60 lang kita pur dagi ni tum ke la kapachini ji phansi rada phana bisas ki pi phansi tum ke kitab pur dang te kitab pe pon dona tum la si dorsing rohang alang li kachini ne pen mate kitab aphan kapin rem la ke alang li me thang si la ke kachipin rem ateng lo lage di kalang lo ke lalu lapen ke non ili tum ke dak pai podum sigong lo ili tum aso mar ke school ke kachok toy tum sai de lo penangana tum ke matric tokat matric ke pass college dun log na dolo di nili su poi nu lo non bi hek la school dun bom lo no non se ke cheng la he school dun bom lo ente nang li tum bai li tum de pai po tuman ili tum la pai po risumor ko yang nu mani de honda pai po tuman ili tum osomar phan ko pipo si school tu idon lo ili tum isia em do gedi isia ke mang do gedi ili tum je nesopo ban ili sup nesupi school dun lo polotang te morni sila doktor nang manji engineer nang manji ba professor nang manji scientist nang manji lahaya ke mang men sili tum isomar phan school to idun gedi laso ke mang men sili tum ke isomar phan lo pachali gedi laso na thasili tum APHLC tum sidame nili tum leader atum thek chot nahi pukali rada tum stame nang chini du nahi morni sige non na dak ke do owe kimi tum men chenglok nang tum kat do tum stame dak ele tum APHLC ele tum asar jaga tharson athak nang tum na thek nangji nang tum ta sara son nili tum asara son charli du nahi pu pencil tum ke kitab ke pon nili tum ke loge khan nili tum ke dorsing no hang nang li na chapaklang than te nang li 60 dollar lam ke than constitution lam ke than theklong mo marni siba theklong le la ka che patar thap kaning je thap di lahai laman le la sinil tum APHLC tum ke sia ke mang do pensi rada phan pachini nang pathek na ili tum APHLC ili tum asar jaga tharson nang pamando nang ku pensi ili tum ke arong adon abang putin phan same tum ke kitab pen loge tha palu hak nang pu mane tum ke loge than gali ba constitution ke than gali lalo hini alam bang hini alam lalo pajut pon nili hini alam nili ke than ngang tung alam lai lo non alom BJP la pen ke la BJP long ke jang dun ning lang atum la pen kongres atum penang andai la alang litum social media long pen cenglok arong non la tum lut bom lo la pen ke rada phana song se ke thanam to hapun nil tum atu ke kongres atum da ba BJP atum APHLC atum ke re-election doji pomat high court long case bidema pajut ko rada phan chobai that re-election da ve that pusalan tum ke tha high court long case ki pike ko pine vuti ka chonu son ran no mat chai bu man men la khali apor nang ko tangka poisa nang ko lapen ke non BJP tum arong APHLC tum cobai dat re-election pa beda pukon nak pensila solam ke klang lo nili tum APHLC phanang bisa se polotang de Guwahati high court da mon arju da mod case suli bom lang non dona tu lapen BJP tum la solam la solam charju tha nang tumali dar khan kopia porsi chief justice matela Guwahati high court ake the tom han ake the bahini thon kopi posi transfer plot lo wardik pi dok lo polotang te kopi ne hai dok de transfer plot non an bahini lo kopi apol asan transfer ar ke ka phere gali po hai ka phere apol lake la pen APHLC tum chobai de pu kon na se ke theklong lo pini re-election donang ji la non ke dobo ma election ke chok che panchayat ateng puni la so posi re-election donai pu court along case ki pigeli tuma sar jayega thar number 1 lo number 2 ke nili signatories ne mem do rada phan chobai be la pen case non thur bek ji la pen ke re-election na case abang ke APHLC tum high bek ji non BJP tum johe papi non athe constitution ke majok tar kanun e constitution majok tar kanun e kupine kapabini phan claim ta hai mene sira constitution ar kanuni athe
Dep cari Prime Minister, Presiden man cenglok, Minister tu man tane, Constitution a bersidu. Dep cari aron alu a bersidu. Lasi lake court alam rai ka mayok ta kanun lapen non BJP tum jonghen ang khangnu sitame. Jongsi court pen jongsi alam rai wardik pitang lo polutang ta re-election ke lake do vek poloke. Lapen BJP tum long sikai si tum hanghe kante. Poisai si ta hanghe kante. Kupilo lan sa dapuna je phalang lop dun ara datu. Di lalu kijut sialam dei kapajulo kijut sialam lah lo non surihini rang kora plian kan morning lo parliamentary election MP election angke lo ladak acquisition avelo komarsi dak MP election thuri thurte palla mase velo ili tuma president noi tuma sar je ai ka tharapan ili tum MP pahai dunang po che dono gadi gado eta che don lo polo dang te pini pen mamat nang le tum don rapen chenglok tebok terai jirpo jirpi pen cenglok kadoi phanstame nali tum labang so lam ke than je phan la penir tum sar jai ka thara phan non parliamentary election hut itum ka pahai donje phan itum kam klem benum cherap tuna kadoi ta kroilo kadi nili lan lam than basi niliam thenlem koklo kardom Chorolo ake hai Professor Sarkari rong thara phan ilitum phan aron alam